Veitum við hver það er? Ekkert veski, engin skilríki. Tíu stungusár, allavega. Dánartími. Sólarhringur. Það búið að taka ákvörðun að kalla á hjálp að þetta. Við berum fullt traust til þín í þessu máli. Veistu hvað þetta er? Valhöll. Það drengja heimilin réttur líka borgarnars. Þegar þeir eru tilbúnir, með þið gjarnan lýsa eins vel og það getið. Dvölinni á Valhöll.